Une pensée de Pascal. Oh Pascal, tu disais, quand l'univers immense brisera l'homme, astre humble, qui dans l'ombre lui, l'homme encore, méprisant l'univers en démence, sera plus grand que lui. Tandis que la matière au hasard s'évertue, lui, l'atome pensant, songe avant de périr. Le monde en l'écrasant ignore qu'il le tue. Lui sait qu'il va mourir. Et moi, je te réponds, immortel, solitaire, penseur sombre et puissant qui refusa d'aimer, notre orgueil est plus haut, mais ton génie austère n'a point su l'exprimer. Si nous sommes très grands, si l'univers s'incline devant le rayon pur qui tremble sur nos fronts, c'est que nous enlaçons d'une étreinte divine ceux que nous adorons. C'est en les possédant que dans nos courtes heures, nous sommes les rivaux de l'infini sacré. Lui seul nous les reprend lorsque dans ses demeures, morts, ils ont pénétré. Il les berce à jamais sur son sein formidable, comme nous les bercions pendant les nuits d'amour. Mais il reste jaloux dans le temps insondable de nos baisers d'un jour. Car nos bien-aimés, en sa longue caresse, s'ils dispensent la paix et l'oubli précieux, leur rend-il un instant l'ombre de cette ivresse que leur versaient nos yeux? Non, non. Qu'il vienne alors et saisisse sa proie. Nous demeurons vainqueurs même au jour des adieux. Quand un cœur frémissant par nous s'emplit de joie, nous devenons des dieux.